e i paraspruzzi, quelle di gomma, le butto via, le butto lì dentro Sì, ti arrivi dall'interno, beh Mh? Non ti sventa la mia Sputtatori La mia è data da donne nudi, eh Ma che donne nudi? Oh, siamo in diretta Come? Con chi? No, eh Sì, ti fa la diretta No, no, vada mia, vada di rosa Ah Ecco io, vada di rosa Ecco io, vada di rosa Ah che bello Eh Ma guarda come c'è bello E te li ho due Te li ho anche in moto Ah E io te penso stamattina, vada Ah E io te penso stamattina, vada Ah E io te penso stamattina, vada Dario C'èui E io te penso C'èui scusate